Pet dud a zo o sevel abadennoù e Arvorig FM? Arvorig, enni zo pevar. Pevar o Nemet pevar. Ya, ya. Rak disheñvel-tre eo an abadennoù. Ya, met labourat a reomp gant Radio Youal, gant ma peus c'hoant, hag ez zo eskemmoù abadennoù etre Arvorig FM, Radio Kerne, Kreiz Breizh ha Radio Bro Gwened. Ah ya. An deus beure, etre seizh eur hanter bremañ ha nav eur. E zo abadennoù, un abadenn graet gant Thomas Laken deus RKB, ha bep eil gant Enora Molac zo labourat 'ba Pondi gant Radio Bro Gwened. Hag e-barzh an abadenn-se zo un abadenn geleier, keleier ar vro, hag a ran war-dro gant tri den all quoi. War he zro aboe 12 kla bennaket. Setu komañs 'ra an abadenn gant ar c'heleier, dek munut, ur c'hard eur bennaket. Hag da seizh eur hanter, ha da eizh eur hanter zo un eil abadenn geleier. Graet ganeomp quoi da lâret war benn digwener e kinnigin ar c'heleier. Et warc'hoazh e vo klevet reportajoù graet ganin quoi. Setu reportajoù war, war an dachenn. Ha berr quoi, da skignañ e-barzh ar c'heleier. Pe a-wechoù e ran abadenn hiroc'h. Ben nebeut e rin unan met n'eo ket ma labour pennañ quoi. Un abadenn diwar-benn un diskouezadeg zo 'ba Landerne diwar-benn Enki Bilal, war un treser, bandennoù treset. Setu graet em eus tro an diskouezadeg gant unan bennaket zo kelenner war an arzoù-kaer 'ba lise Diwan 'ba Karaez hag a zo barrek-tre war tout an arzoù ha tout se quoi. Interesant. Ya. Setu a-hend-all da vare kreisteiz ni war-lerc'h diwezhatoc'h deus beure e vez skignet un abadenn zo da gentañ lakaet da greisteiz. Bon evit reiñ an tu d'an dud n'eus ket amzer selaou eur-mañ-eur. Ha war-lerc'h da greisteiz zo div abadenn neuze. Da greisteiz zo un abadenn anvet ba Trouzerge diouzh o nijal a zo adskignet an deiz war-lerc'h da dek eur. Hag un tammig diwezhatoc'h da un eur ez zo un abadenn graet gant ar hag divskouarn zo graet etre Arvorig ha Kerne. Div abadenn zo gant Kerne ha teir zo graet ganeomp sañset quoi. Hag war-lerc'h zo un abadenn anvet Trouzer-Gêr graet gant Ifig ha Carolina, te anverez Carolina. Ha setu hag memes tra pezh zo pezh rankomp ober ni e E reiñ da selaou sonerezh ivez te oar. Zo bern ba setu ne gomzan ket brezhoneg siwazh hag a plij dezhe sonerezh quoi. Sonerezh zo skignet gant Arvorig FM. Setu goude. Me plij din selaou ar sonerezh rak ne vez ket memes tra. Mod all a selaouañ alies war ivez Radio Breizh-Izel. Ya mais. Met n'eo ket memes muzik, n'eo ket memes. Ah, war Arvorig FM vo ket klevet Michel Sardou. Non, non. Na Johnny Hallyday, hein, sklaer eo. Bon, non, mais mais ket memes traoù deus broioù all hag n'int ket anveet hag Traoù dic'hortoz. Ya, dic'hortoz hag pe deus bro Afrika pe deus n'on ket pet korn deus ar bed hag ne vin ket klevet ar Breizhiz. Ah bah ya. Bouez-noz ar fanal. Ah ok, peogwir e komz ar-benn Sardou. Ya, un istor a zo kontañ un istor diwar-benn ar fanal e Kerlouan. Ha neuze, setu, ba, deus noz e vez un abadenn gant, graet gant Kerne. Hag war-lerc'h deus noz, war-lerc'h c'hwec'h eur e vez abadennoù adskignet. Gant ket niverus war evit ober, evit ober re abadenn, hag an abadennoù graet en brezhoneg a zo hir da sevel, a zo hiroc'h da sevel evit an abadennoù gallek. Ba dreist, ba dreist-holl ba pa c'her da wel brezhonegerien nevez, evel-don, zo kalz kalz labour frammañ. Kempenn, kempenn, kempenn ar brezhoneg ma peus c'hoant. Dav demp gwellaat ar pezh a zo da pezh zo ret da selaou d'an dud. Hag an dra-se e c'hall bout hir-mat a-wechoù, an zo zo torr-penn. Enfin zo torr-penn zo interesant mais Mais ya ya hir eo hag mais Penaos e vez pa Ma lakaas da boz bihan war ar Morik FM forzh da beder deus an deiz ha deus an noz, a vez muzik un dra bennak kwa. N'eus den ebet e-pad an noz evit... Ah non, n'eus den ebet. Zo tout un rollad hag ar mekanik a ar mekanik a ihan quoi. Ah bah ya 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 ya, un urzhiataer zo hag mont a ra da dibab an tammoù sonerezh, an tonioù sonerezh. Ya. N'eus ket deomp tud evit ober Non, hag chañchet vo tout ar mekanikoù benn nebeut. Neuze etre an holl radio, pevar e pep... Ba se zo Herve, ba, ba Kerne zo pemp pe c'hwec'h. Met n'eo ket n'int ket leun amzer dre ret quand te Ar Glader zo... Ya, RBG, ba, ba Kreiz Breizh. Ha ba Kreiz Breizh ez zo un, daou, tri, Mañ ket ken... C'hwec'h. Ar c'haner Rivoalin... Ah, Christian. Christian. Aet eo kuit. ken, hein? Non, non, non. Non, o labourat emañ gant Dastum. Ya, gav din, ya. Ya, ba Rostren. Ya, setu sur-mat ba etre ar pevar pemp radio, puis zo radio ba Naoned bremañ. Radio an Naoned, war an RND hepken. Hag zo daou den eno. Neuze sur-mat on war-dro pemp warn-ugent en holl. Ba radioioù kevredigezhel. Ya, ya, ya. Ha me ar skipailh kemer an perzh ennañ evit keleier ar vro an pevar. Enfin, tri evit poent. Mais aze omp o klask unan bennaket. Unan nevez vo, vo gopret benn nebeut. Setu omp pevar, mais evit poent omp tri. Ha benn nebeut vimp pevar. Ba, se zo justik hein, a-fet Setu seul nebeutoc'h a dud, ni da skouer omp tri hepken evit poent, ba, ne labouromp ket kement vel pevar den, quoi, n'hallomp ket. Puis ahont da labourat abred beure, ha deus noz, ha war week-end ivez. C'est war week-end e yomp bep hini d'e dro. Ah, pa ya, da war traoù, Ya, ya. ya, kerzh ar week-end 'm eus labourat un Ya, tamm. pe, ma, pa vez abadennoù amañ, pe pe d'ar mare mañ n'eus ket gwell galz, met mod all pa vez ur fest bennak amañ, amañ pe amañ, e interesant mont da wel. Ba ya, ba disul e oaint bar Kastellin evit ar vanifestadeg enep ar sistem metanizad, ar gaz, petra mod-se. War me, Ba, istor... fête du livre, fête du livre e Sant-Martin-war-ar-Maez, pe me Ya, war ya. me, mod-se. Ma labouran ivez, pur, pa labouran ket, n'an ket. Ba ya, ya, ya. Pa labouran ket, pa labouran, pa la, pa labouran ket, puis pep hini d'e dro, Mais l'air e chom an zo bar da, da la boan da vont da wel traoù. Ah ba ya, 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 ya. Ba, c'est Danve d'ober carré. an abadenn, quoi. Ya, ya, ya. ya. Mais ouais, ouais, bah, à komz a ran diwar benn an bep seurt, ar vuhez, quoi, vuhez BMD. Ar muiañ posupl, quoi. Ba ya, ba tre, ba tre. Ar muiañ posupl. Ha peseurt stummadur peus bet? Me 'm eus Ba, graet... ne fell ket din... Ge, oh, mat eo, non, non, n'eo ket, non, non, mais ur goulenn mat, hein. Me graet 'm eus studi war an istor da gentañ, setu 'm eus bet ur vestroniezh war an istor, skol-veur Rouen. Ha war-lerc'h, ha dija, d'ar poent-se, 'moa komañset da labourat e oar giz correspondant local gant Ouest France, Telegram. Hag e 'moa komañset d'ober ivez nebeut erlec'hiadennoù gant kazetennoù lec'hel. Ha war-lerc'h 'm eus 'moa graet ma c'hoñje gant kêr Sant-Brieg hag fichet oa bet ennon neuze skrivo skrivañ pennadoù ba kazetennoù karterioù ar vro gant ar penaos ar c'hreizennoù sokial. Ha war-lerc'h oan bet e Marseille evit ober stummadur war ar c'hazetenniñ met dre skrid. Skol kazetenniñ Marseille quoi. Pas da bloaz, a bloavezh skol, mais se zo hag setu da gentañ 'moa c'hoant labourat ba ba kazetennoù quoi. André a blije din, ba bremañ oa skrivet ken mizer 'm eus. Hag war-lerc'h ar stummadur 'moa graet gant Marseille, gant l'école de journalisme de Marseille, e oan bet tutet da vont da labourat gant l'Écho du Berry, ba kreiz Bro-C'hall, just ba kreiste Ah, ya, Bourges. Bourges. Ah, je me donne amzer ar prantad essai, ha war-lerc'h on est kuit, quoi. Parce que bet c'hoant chom fuck e roin. Ha war-lerc'h on distroet hag em eus labourat gant Ouest France. Ha war-lerc'h em eus desket brezhoneg, puis on c'hoant chom bar gêr, ba, ba Breizh. Petra? Ba, ba l'an dernier, gant Stumdi. Stumdi, ah, ya. Ya, ya. Setu André oa kaji triwer lasso. Triwer lasso. Ya, tremen rabion. Ha gant bet gopret gant Arvorik FM. Setu. E ne ouiez tamm brezhoneg ebet a-raok? Ah, tamm bet. Non, pa oan ba skol-veur, 'moa lakaet ma anv ba kentelioù noz gant skol an Emsav ba Roazhon, mais hag oa bet frouezhus. Mais ur bloavezh hepken, just ar bloavezh diwezhañ, quoi. Hag war-lerc'h, petra, 'moa kendalc'het ba Sant-Brieg, pa oan gant ma servij soudard, ma c'hoñje. Mais gant Oaled a Berve, mais bon, 'meus ket 'moa ket kendalc'het. Hag forzh penaos 'moa soñjet evit deskiñ brezhoneg e vo ret mont e-barzh penn-da-benn pe ober mann bet. Puis an dal e vezer darmat o klask deskiñ un dra, un draig lec'h-mañ-lec'h hag padout a ra, n'haller ket distripañ mann ebet, enfin, setu hag em eus divizet chom ba Breizh. Get em mije mont da labourat en tu all deus Bro-C'hall, met 'moa ket c'hoant. Echu la amañ. Pebezh bruderezh evit Stumdi Landerne. Ah, bah, ya, ya, ya. Ba, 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 ba Arvorig omp bet holl e teskiñ brezhoneg gant Stumdi. Ya Carolina, Efik ivez, ma Reun... Christian Le Meller kement all. Christian, ba gant Christian 'meus desket brezhoneg. Meus a oas gantañ? Non, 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 ha oa kelenner pa oan o teskiñ brezhoneg. Ah, ya, Ah, ya. Ya, ya meur a... Christian deus disket e Marseille gav din, non? Ya gant e vamm un tamm gav din ivez. Ya, ba te tamm Mais sterd eo lakaat ar mammoù, me ma mamm zo brezhoneger, a-vihanik, mais deskiñ a ran un dra bennaket bep tro 'vel an eil. Ah, ya. Ur stumm, un dro-lavar, mais un dra pe daou pe pas muioc'h. Pas bien. Ha pezh zo fentus e komañs ma mab a zo c'hwezek-la da gomz da gomz gant ma mamm. An mamm-gozh. Evit lâret d'an hini mamm-gozh da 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 komañs ra, reiñ ra, enfin Respont a lañs ra, ra-hi? lañs ra ar gaoz en brezhoneg ma mab gant e mamm-gozh, gant e vamm-gozh. Mais domaj eo ne ra ket, mais bep tro e teskan un dra bennak, Ah, ya, ya, ya. un draig quoi. Oui. Et Martine? Mais traoù ventus, traoù a-wechoù ne komprenan ket, hein, mais pa vez un den... Doare da, da, Ya. da welout ar vuhez pe Ya, da, ya. da zispleg un dra. Ya, pas kement-se, mais traoùigoù a deu war e soñj, peogwir n'eus ket bevet kement-se ba ti zud, quoi, tu vois, kaset oa bet da, da skol ar seurezed pa oa c'hwec'h vloaz pe seizh vloaz, tu vois, zo bet un troc'h. Mais, mais pa deu un dra bennak, hag aze 'meus 'meus prestet o levr dezhi, tu vois, kontadennoù dastumet gant Yann-Fañch Kemener. Ya. A zo bet embannet gant Yann, Yann Yoran Embanner. Hag viti eo dreist peogwir pa lenn, peogwir embannet eo ar mod eo bet displeget an istor dre gomz quoi. Ha kompren a ra pep tra. Setu pa lenn, e lenn e brezhoneg dezhi quoi, brezhoneg Kreiz-Breizh quoi. Gallout a ra, ga, gallout a ra hi lenn ar brezhoneg. Ya. Ya, pas ar peurunvan, non? Pas ar brezhoneg e vez desket 'barzh skolioù, mais ar brezhoneg, ar brezhoneg e vez, e vez skrivet ar mod oa bet enrollet gant Yann-Fañch. Te war, hudu, pe hailh, pe machin, enfin, Ya, te ya, war, ya, de ya, lonk a ya, ra pep tra. ya, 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 ya. Hag eviti ar blijadur, quoi, hag digaras, digas ra lak anezhi da soñjal ban amzer dremenet pa gonte he zad istorioù pe te war, André lâret din an deiz all, ba, soñj 'm eus ma zad a gonte traoù demp hag al loar, pa vije sellet eus al loar, welemp neuze pokoz e verc'h-lann. Ha pokoz gant e verc'h-lann. Allez, ur stumm quoi, te oa, oa seurt tresadennoù vije gwelet war al loer. Hag evit an dud, gwechall, e oa pokoz gant e verc'h-lann. Tra mod-se, lâr din a-wechoù, quoi, pe traoù ventus, quoi. Allez, koulz e skeiñ reer deus ar c'hlañv. Petra mod-se. Ouais. Fin, bah ya, ya. Ba, forzh penaos, evit me, me zo c'hwec'h vloaz 40, oa ket oa ket Diwan pa oan pa oan bet lakaet 'ba skol. Setu ne oan kazi tamm brezhoneg ebet 'ba skol. Setu evit deskiñ brezhoneg oa c'hoant mont pelloc'h, ba diwezhatoc'h pe pe Stumdi, ha war-lerc'h desket 'm eus kalz gant ar radio. Gant ar radio 'm eus desket ur bern, ur bern. Dre forzh mont da wel an dud ha goul gante. Bon, petra eo da anv, petra eo da anv e c'houlennen gant an dud da gentañ. Hag an dud ne gomprenen ket. Setu e oan feuket peogwir dra gentañ ne gomprenen ket. Hag emañ goulennet gant Herve Beg, oa rener Arvorig d'ar poent-se, penaos e rankan lâr, peogwir 'm eus desket an dra-se gant Stumdi. Hag eno a lâre din, goul peseurt anv 'peus. Hag an deiz war-lerc'h oan war an dachenn. Ha peseurt anv 'peus? Diouzhtu, mat eo. Setu peseurt mat e kad tammoù alvezhioù 'vel-se Ba, vech ya, an amzer ba, ya, ya. evit bout komprenet aezetoc'h. Hag an dud a selle ac'hanon 'vel un den o tont deus ur blanedenn all quoi. Mais te, te oa ar brezhoneg lennegel, c'est c'est le breton littéraire. Mais responte dezhe, non, non, je parle mal. Komz a ran fall. Kavet an dud e dre ma oan yaouank, evel-just, 'moa desket brezhoneg 'ba levrioù, brezhoneg uhel. Hag e oa ket gwir tamm ebet quoi. Me 'moa des, moa da, me 'moa da desko deskiñ pep tra gante. Mais stern eo lakaat da gompren se, hein. Da reiñ dezhe da gompren an dra-se. Mais bon. A-wechoù int feuket ivez chom hep kompren. Ya. Ha blij ket da klevout gerioù gallek, te oar. Ha bout zo bern tud a bren anezho tammoù geriadurioù 'bar gêr hag e klaskont ar gerioù. A-wechoù, quand te oar, la evit lâr association, blij ket dezhe, blij ket d'ar vrezhonegerien hengounel, implij re ar re all gallek. Evite Ba brezhoneg saout quoi, evel ar galleg saout. Setu mont a ran da gerc'hat hop tiens. Ah, kevredigezh hag a-wechoù 'vez ar souezhet hag e c'houlont gante met pelec'h 'teus klevet ar ger-se? Penaos 'teus graet evit deskiñ ar ger-se? Ah ben amañ zo ur geriadur, enfin un dictionnaire quoi tu vois. Hag ez an da gerc'hat an traoù. E bremañ e welomp kentoc'h tud tud yaouank quoi, anez zo nebeutoc'h-nebeutañ a vrezhonegerien hengounel da enrollañ quoi. Puis emaint war o leve, tu vois, hag ar vrezhonegerien hengounel yaouank zo 70. Ma mamm quoi, da zo ganet e hanter-kant, bloavezh 50. Hag e sur mat unan eus ar re diwezhañ 'neus desket brezhoneg 'ba 'bar gêr da vat quoi. Tu vois, enfin sur mat zo nebeut zo bet war-lerc'h quoi, met nebeut-tre quoi. Met honnezh a zo 70 hag ar vrezhonegerez yaouank. Fin zo tud Diwan e Divyezh ha tout a deu met n'on gav quoi, met n'eo ket memes tra quoi. Ah, n'eo ket ar memes brezhoneg, n'eo ket ar memes doare da gaozeal, da ben galleg troet e brezhoneg a-wechoù. Sur. Ben alies. Evel ma ran-me. Ba ni ivez, hein. Ba an holl petari peogwir omp beuzet ba'r galleg petari. Ya. Bon. Merci deoc'h evit bout deuet beket Forest an Derne. Gomz